Ngan oraclah paing luhk met, kalweni, kuloh kaksakihn God ke moul lasr. Aok, kuht puhlakihn ma puhs moul lasr, finne mwe insewowo, kuh finne mwe ahsor, kuh finne mwe usrnguck kuh ongaiyac sik sesr, kuht kais sie luhlahlfongi lah Leum God El tiac siskuhtlac. El srackna karihngihn kuht, muhta yohrohsr in kuh in akihlen ma wo ac kuhlwacng lal nuh sesr ke moul lasr. Akihlen kowos nuh kwewa, yohk nuh sin sucu, ma elos puhlakihn. Pwacye, sie ma kuht mwet uh koklacna ke, kuh kahklahkihn koklacna ke kol, sramsram muhtahsr kuh ahsor lasr ke pa pahngpahng luhn sie mwet sucu lasr. Kuht ke nga srihke ngan kuh in In sifacna, eislah insiyuck ke ahsor, kuh ye muhtuhk, nga fahk nuh sum Leum El kahsrweyuc. Leum God fuhlwact sruokyac fohk, Leum God sruokyac fohk. Na met ahkkweyeyuck ke ma luhngse lom. Upac, upac nuhnkuh kac. Kolukyeyac, kahsrweyuc nuhnak luhk, karihngihn siyuck efuh inge, efuh inge nuh sihk, ohinge nuh sihk, nuh sum Leum kahsrweyuc. sifacna. Insiyuck ke ahsor. Ye muhtuhn, ye muhtuhn. Esam kuloh in ma ke pa inge ma God El luhngse, kowos in oruh ke moul in oasr lowos in Kraist Jisus. Ma kom luhlahlfongi se pa ke Kraist Jisus. Kuht in sang kuloh ke mwet se lasr uh. Sang kuloh ke pacl nuh kwewa. Sang kuloh nuh sin Ke 2013, moul nuh sum. Ac wi pac kaksakihn God kowos kwewa, akihlen kowos, kuht in sesr pastor, kuht in liyacsr kuht in kowos, kuht in ke yohk nuh sin Setan. Wi pac wi nuh sin God ke akwuck lal. Alan puhs in pruhe luhk, 2 Corinth sapta 12 fuhs 10, fin pwacye sang ke nga kuh, nga kuh, ma upac se nuh sesr ahkkweye kuht in kuh suk fahkwack, alan kowos kac. Pacna in ahkkahlwemye, kuloh nuh sin tohkohsrah ke pacl se inge, kuloh ke oasr lowos in ahkkweye luhn God. Kais kowos nuh kwewa, kuloh ke kowos kahsrwelah ke pacl se kowos puhlakihn. Pacl upac uh, kowos sisken nuh kwewa. Ke nga esam muh, nga luhlahlfongi muh kuht ahkfahsrye nuh sin sucu uh. Lwelah kuht in kuh in fahk nuh suwos ke yohk nuh sin church. Nga alu in kuh in ahkfahsrye ke srihpen kuloh ke pacl se inge, luhlahlfongi muh oasr mwet se sin siyuck kuh pwacye lah oasr, lah fal in kuh in use in ke ma nga karihngihn ke ma suwos fin etuh yohk liki na ke ahksuwohsye ke nga etuh muh, pa alu ke para na kuh in liki na ke tahfwelah ma suwos. Alu ke tuhkuh ke sucu Pohnpei, kuht etuh Pohnpei, kuht oasr se met, se met, se met. Kol se met ingacn kuht etuh muh tuhlihk nahtuhl Pohnpei ingacn pa tuhlihk luo pa Pahpah William, Pahpah Sialat, Pahpah William se inge ma kowos fin suk ke Pahpah William, kuh ke Pastor William ma, finne pwacye, oacna ke ahkkahlwemye kowos ahksuwohsye. Pahpah se tok ingacn, Pahpah Aluka, pa ingacn Pahpah tuhmwacl, Pahpah Santero ma. Pahpah Santero, liki Natsuo, Pahpah Natsuo. Oruh in kahsruh mukwikwi uh. Pacna arulacna pwacye fahsr inge, sifilpac sap fahsr inge. Nga liye lah tuhkweni lasr uh sramsramkihn enenuh luhn ma inge, tuhkuh sin sucu luo, sucu luo, sucu luo, tiacna puhs sramsramkihn use use. Na pacna lihksreni ahksaye, ahkfahsrye nuh sin sucu luo in kuh in ahkfahsrye. Oruh pa inge lihksreni fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos. Na fahk se lal Minister Robert, nga kuh in liye lah kuhpahsr, kuhpahsr, na ma kuhpahsr, ma kuhpahsr na el leta ma yohrohsr. Ne mahtuh se kuhpahsr, ne ma ingacn ne mahtuh se, Peter, ma pa na se ma pa se ma Minister Robert. Na oruh oasr kuhpahsr luhk nuh sin sucu nuh kwewa, sucu luhn alu uh, na oasr kuhpahsr luhk nuh sin sucu nuh kwewa, ke nga srihke. Na kuhpahsr luhk nuh sin sucu luhn Nahtuhl uh, el ninac sucu. Sucu luhn Pahpah Sala, el ninac sucu. Na sucu luhn Pahpah Sala, ninac kiyacl ah, ninac tuhkuh, kowos ma kipa, sucu luhn ninac ma. Na pahpah tuhmwacl ma, na nuhtin sucu se, na, Peter, na, ninac kiyacl ah, ninac kiyacl ah, na, ninac kiyacl. Na oruh arulacna fal ngan wi lihksreni na fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke kahsruh. Oacna ke kuhtuh sramsram ahkkahlwemye inge lah tiac pacl se met lal in puhlakihn. Sucu se ingacn sucu na fuhsr. Inkaiyacn sucu muhta tuhlihk nahtuhl inkaiyacn 60 ma pahngpahng wacngihn. Sucu se lal Pahpah Sala, ninac kiyacl inge, 50,000 nuh sin yac 60 tuhlihk nahtuhl inge. kuh muhta ita. Na pa inge se ke karihngihn lal nuh sin tuhlihk lal ah. Na pwacye lah kuht nuh kwewa etuh moul lasr. Tuhsruhktuh kuht enenuh in ahkolah moul lasr nuh ke pacl se ma ahkolah. Na nga fahk lah nga luhk nuh sucu Monterey ke karihngihnyuck nuh sin tuhlihk sesr Louis. Nga luhk in ahkkahlwemye lah Louis el tuhlihk na kuhlwacng se. Tuh nga liye treatment na kuhlwacng se. Na oruh fihsracsr nuh sin sucu se lasr inge kuht in relate nuh sel, kuht in sramsram nuh sel. Oruh nga fahk lah nga luhk nuh sum pahkomuhta lah treatment in pacl nuh sihk, luhngse sihk. Tuh God El ac suk kahsruh lom, suk inkacnek lom nuh ke pacl na wacngihn sucu sahyac. Nuh ke mwe kahsruh uh, fal kuht in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin sucu nuh kwewa ma orwaclah ahkolah nuh ke mwe kahsruh. Kuht ac, met liki kuht ac kuloh nuh sin tikin lasr inge in siyuck mwe kahsruh uh, oacna ke ma oasr luhn sucu uh. Eis mwe kahsruh lom an, srihke in ahkfohkfohkye pacl uh, esam pac lah srackna oasr functions ma orek in pacl uh, nuh ke lutlut kuh ahkolah in sacn orek in pacl uh. Kuht ac ngihsre nuh kwewa in eis mwe kahsruh lom an, fin fal in us nuh ke stosah, kakanglah we, ke pa inge lasr nuh sel. Pacl luhn mas se inge, nga ma nuh ke som lutu, mas se inge som ke September, el som nuh Guam, el som nuh Guam, sun acn Guam ke Sacnri an we. Na el tuhkuh Guam ke Monday, sun acn Kosrae ke Monday. Na el som sun acn Kosrae ke Saturday, el oasr ke tari mas som. Pa inge pacl luhn mas se inge, ma sifilpac alu kuht nuh kwewa in fahk kuloh ma luhlahp. Ac kuloh nuh sum MC, nga etuh lah sucu suk lah se kahsruh ahkolah luhn MC uh, ke srihpen nuhnak wo lal Jim, Eric el Coleman pa pahpah mahtuh ke sucu se inge. Na el oraclah srihsrihk lal sang nuh sin Jim in kahsruh ahkolah ke srihpen God. Kuloh ma luhlahp nuh sin Jim ke oraclah. Ac pa ingacn ma oasr se nuh ke pacl luhn inkucl uh, nuh ke program uh. Kuht ac fuhlwelah pacl nuh sin sucu uh, nuh ke field la, field sahflah. Na kuht ac moklelah ma se ke ao ahkosr liki na. Ac pa ingacn ma oasr uh, kuht sifilpac in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin Kuloh, kowos som tari se, Lord, Honorable ma, oasr program pa, kuht se inge use in, beginning with Pastor, priority, Pastor, Tuhkweni pruhe. God Pahpah tuhmasr, God se lasr. Lwelah kuht nuh kwewa in kuh in eislah pacl uh in kahsruh nuh sum. Kuloh lasr, luhngse ma nuh sesr. Kuloh nuh sin Pahpah tuhmasr, nuh ke tuhlihk nahtuhl, mas lowos. Ke wolacna luhn kahsruh lasr, finne ke moul lal, el ke isuslac, suk el mahtuh, sun ninac se, ac pahngpahng ke pacl se. Kuht in tuhkweni fahk kuloh nuh sum, ac siyuck Leum God lasr in pacl se, ac in fahkwack pacl se, ac ohiyac wo nuh kwewa ma kuht tuhkweni eis in kuh in sramsramkihn, in porongo kac, in oasr ke yohrohsr kais sie. Kuht ma muhtahl in kuhpahsr. Kuloh ma luhlahp ke kom lwelah finsrak se inge in kuh in fahlah ke mihslac, ac in oasr ke iwac, ac mwet in kuhlwacnsap uh, finsrak se inge suc kuht liye sahflah ke pacl se. Monin mas se inge ke kuht som nuh ke yac se srihsrihk, kuht ngihsre sum God lasr in tuhfah weluhlos suc tuh uslah, ac in tuhfah wi pac mahno se inge in kuh in srihke Kosrae ke karihngihnyuck lom, wolacna lom, kuh finsrak lalos in fihliyac in wo ma nuh kwewa, pwacyena kom oruh kuht eis ke eis luhn God. O God, kuht akihlen pac tuhkweni wowo, kuht akihlen pac akacsruhi wowo luhn sucu kuh kawuck, suc kuht akihlen, ac ine ke ahkolah kuh in kahsruh, suc kuht ac pahng nuh sum, ahkinsewowo lom in tuhfah ke ma inge, kuht kais sie suc kuh eis, in kuh kahsruh mahno lasr, ac in tuhfah oruh kuht in kuh in moul. O God, Pahpah tuhmasr, arulacna ma luhlahp ke luhngse lom. Liye yohrohsr, kuht in akacsruhi, kuht in tuhkweni oruh kain ohiyac inge, in kuh in asot pac engan lom ke kom orekuhtlac, ac fihliyac kuht, fihliyac kais sie kuht in kuh in enenuh sie sin sie. Tuh ohiyac wowo ma kuht kuh in orekmakihn ke orwaclah luhn Leum God lasr, in oasr yohrohsr nuh kwewa kuht in kuh in tuhkweni orekma. Kuloh ma luhlahp ke luhngkuhlwacng lom inge, kuht ac sot nuh sum ma kuht enenuh ke se inge, ac kuloh lasr ke mos. Pahng ke inen Wen kuloh nuhtum Jisus Kraist, Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp. Ke nga sahflahiyacn program lasr uh, nga ngihsre kawuck se ma nga ngihsre kowos in tuhkuh Leah, Leah se luhk uh, pa inge, kuloh ma luhlahp. kuht in fahk kuloh.